Un noson, roedd y Bugeiliad ar fynydd y tu allan i ddinas Bethlehem. Yn sydyn, gwelson nhw olau llachar ac angel yn yr awyr. Roedd y Bugeiliad yn ofnus. Peidiwch â bod ofn, medda'r angel, rydw i wedi dod â newyddion gwych i chi. Mae mab Duw wedi eni heno. Yna, ymddangosodd llawer iawn mwy o angylion yn yr awyr, gan ganu mawl i Dduw yn y nefoedd, heddwch i bawb ar y ddaear. Wedi'r angylion fynd, dywedodd y Bugeiliad wrth ei gilydd, dewch, beth am i ni fynd i weld y babi arbennig yma? Dyma nhw'n gadael eu defaid ac yn rhedeg i lawr y mynydd tuag at Bethlehem. Deithant o hyd i'r baban Iesu'n gorwedd ar welio wair. Yn union fel y dywedodd yr angylion wrthyn nhw. Dywedodd y Bugeiliad wrth Mair a Joseph am negas yr angylion. Roedd y Bugeiliad wedi cyffroi gymaint, roedden nhw yn adrodd y newyddion da wrth bawb a ddeiau ar eu traws. Mae mab Duw wedi eni.